Satu kemasan ada dorak-dorai buat Anda. Terantang tali hei si juwe-juwe urang manggaro oi kanduang di tengah sawah kasui hati hei indah nyodape ba itu bana oi kanduang roda di bawah Allah di kanduang si dora dek lamo hidui banyak dirasai Allah di kandungan si dora-dorai dek lamo hidui banyak dirasai Aulia Musik. Si bunga rampai adek lamo hidui banyak dirasai Terantang tali hei si juwe-juwe urang manggaro oi kanduang di tengah sawah muka sui hati hei indah nyodape ba itu bana oi kanduang roda di bawah Allah di kandungan si dora dek lamo hidui banyak dirasai Allah di kandungan si bunga rampai dek lamo hidui banyak dirasai. Kita masih coba berhibur bareng Aulia. Ujunglah gadiang hei jambatan gantuang hei kau eta bantang oi kandang nak kasubarang raso kaputui hei hati jo jantung hei sarang disayang oi kandang diambil urang Allah di kandungan si dora
Oke, pertama kemasan ada Idang Periaman.